Evanjili ntakatifu ni alitu na mtakatifu Yohana. Yohana 11 chakira 5. Na Yesu nigo anjete Marita na Mariamu musubati omwabo na Lazaro ekera acha koigwanga n'omurwaire agateba n'amatuko abere ali asarenge erio magega ase aya agatebia abarakiwa baye togende Buyahudi naende. Abarakiwa bakamutebia Rapi, mwisonda Abayahudi nigo barenge gukorigia gogwaka amagena naye gokogenda roro naende. Yesu akairaneria chinsa cy'omubaso tikiri 12. Omuntu karagende mubaso takogochwa ekiagera aroche omubaso wenseye. Kurenda omuntu karagende botuko igo akogochwa ekiagera omubaso torime yaye. Agakwana aya erinde magega asaya akabatebia Lazaro umusani ito urarire kurende ngogenda nde nyare kumutura. Abarakiwa baye bakamutebia omunene onye urarire nawene. Kurende Yesu niga akwanete amang'ana amakweri aye na barabwo bagakaganga niga gukwana amang'ana yokurara chitoro. Iriago Yesu akabatebia maiso marore Lazaro okure nainche nagokira ase eng'encho yaino ekiagera ntarenga aroro erinde monyare kwegena kurende bono togende asare. Nabo Tomasi orikorokwa barongo agatebia abarakiwa bamwabo togende nainchwe tokwe amonere. Iri Yesu agachego ikaroro akanyera Lazaro ng'a woikire koba asembera amatukane. Betania nigo yarenge, Betania nigo orenganye na Yerusalemu korengana chimaili 2. Na abantu abange asa Abayahudi bagacha ase Marita na Mariamu erinde baremie ase eng'encho y'ogokwa koyo mwabo. Nabo Marita agacheko igong'a Yesu ngochare akagenda kumurotota kurende Mariamu niga ikaransete nyomba ime. Erio Marita mbono namanyire ing'akende no nabo okay. Marita kamanyire ng'a nache kobokiwa ase rituko rio mwaelio. Yesu akamutebia inche ninche
aye naye Kristo wa Nyasaye uliowocha asense aliamwagaichana kweigwa akawimuka bwango akamuchiera na Yesu asaria arototeretwe na Marita iria Abayahudi baria barenga monaere nyumba ime bakomoremia bagachia komorora Mariamu buna akwimuka bwango na gosoka bakamutunya na bakagetenga nigakogenda imbera elinde arere aroro iri Mariamu agachia kweigwa waikasaria yesarenge akamorora akawasa magoraye akamotebia omonene onye nakwarenge mu muromi ntana katakweti iri Yesu agachia komorora okolera na Abayahudi bali bachitamonere bakolera agasogwa n'obororo omoyoye agaichana akabora ng'ai mwamobeka bakamotebia omonene inchuo orore Yesu akayeria amariga eria Abayahudi bakabora rora buna amwanchete kurenda abande bakabora ine oyo muramogetie amaiso mukoria tare konyara gukwa kumugweni oyo takwa Yesu ichane tenaenda asomo yoye agaikase mbera ero nigo yarenge likuruma naligena ndi abekire igoro yaye Yesu akabora litigeri aligena Marita musubati mwabo bori okweta akamotebia omonene otiokire bono ekiagerwa obeire egetonda matukane Yesu akamotebia tinagotebia ngakore nyegene nororo bonene bwa Nyasaye nabo bakarusia ligena liria Yesu akaimukia amaisa ya igoro akabora tata nakwira nerie ng'ambi ya mono ekiagero konyigwa nasenge nche ya mate naigo nigo konyigwa amatukonsi konenda senge nche y'omuganda kungetana ine konya nakwaniraya banyare kwegena nganaye wantumete ekera kwanire igo agakerio ogiri nene Lazaro soka isiko uliokwete agasoka oboyirie egetamba amagoro n'amaboko bobosi bwaye boboyire egetamba Yesu akabatebia musansure mumutige agende Evangelia ya Kristo Wetera sogasoma kwa Evangelia ntagatifu tigana intwe bibeti byansi byaberwe Ngoba temwe karanse everybody stand up kiro mudate nene everybody stand up sit down no neryo sit down Murairanelia everybody stand up once more sit down yes tumsifu Yesu Kristo. God is good and all the time. Pia muri mwensi tukubaliga ni mwensi ase imise mtakatifu. Naomba huyo ambaye mumeketi na yeye au mumesimama na yeye mtingize mabega yako mwambie Mungu anakupenda. Mwenye gari ya marikamatai Mungu anakupenda. God loves you. God is good and all the time. God is good and all the time. Ninganji tukurabolia maswali amatukande maswali amange lakini lero nganchire mbolie liswali elimo naendelile liororo. What is the nature of God? Liswali liororo. Napenda kuuliza maswali mengi lakini leo
naomba niulize only one question. What is the nature of God? Love. What is the nature of God? God is good, and all at a time. What is the nature of God? Kenekerage wa. Okoigwa, no musiki. Abuna watole. God is good, and all at a time. What is the nature of God? His goodness. And that is my remark now I want to start with. We are here because of the goodness of who? God. Iwatolega twensi, asinga nchobu ya bwango, wanyesai.